Good morning. Welcome back to my YouTube channel, Karbi Ahok Vlogs. Lasi pini abangke ko-an 20 days te kone kam klem-et pen pini abangke kesang arni lo, kesang arni lasi hem isi mate nelitum kam klem rapel ajirpo atum bangphli do. Inut amen abangke Thong, inut abangke Mohon, neli men abangke Mohon pulo, Suresh lapen Nokbe. La bangphli a-family atum pini abangke mane hem epei po pen chenglok rong sa, akesar aki, mane akesar sarpi sarpi atum aphan mane nelitum abangke mane pini abangke kam klem apoisa apot party mane picnic pachopoeng pe lo, lasi nonsi che-ready bomlang. Lasi mo kedam hutang paklang ponpo lapen non komat si, komat sarpi si mane rong along sarpi buri buri lahai atum anta mane nelitum keponji mane pajui pon ning hang do, lasi kepajui pon adim lake Siloni si pon pu Longso Kangthu. Lasi lapung lang momon. Nelitum ko-an chepadukdun pen pini abangke kesang arni pulo lapen poisa ta longlo, lasi rong kesar kekri lapen hem pei pei pu atum anta mane mo phet kedun longle tenge dun longle pulo, lasi non pen latum aphan pajui pon pusi pini abangke a-planning lo lapen kethek lo arni ta. Lasi mo kedam holeng lang pun lang non. Ne hem epei ne pon theklongpo lapen neli jirpo atum apei apo family atum aphan theklong lapo pini ke. Lasi lang non momo video ke pini start lo non kechengpo de. Kedam po angselo yo, ready laplo sarpi atum anta yo, dani phi atum anta yo de. Damlo yo. Phi atum anta pon laplo yo. Level. Kedam de guys tu men cholo pini ke yo. Woo! Pu dolang yo kedam de atum. Sang dor de pute lang le jun krai na atum ke. AC, AC. Nelitum lake damlo yo. Jata ni dolo. Lang non momo, guys atum, nelitum non enjoy dampikpo ko Siloni ke. Ining cheparong dampi bhai, nang lang non tha. Rong isi thur pasi pini kedamlo, lasi yang glass na. Kuri na, glass kuri na. Salang. Ai, rong ko jang chun. Iklun nang. Amo bang be putung ya tumang to. Rong. Ang Siloni tumang selo hai ke. Ya, ni thamen chenglo ko. Oh, guys atum, non abangke Manja lo kele yo. Non han dor de cholang lasi lapu second hand market ara arlo malom han nangponlang. Boiler, lang-ok. Pini ke lasi un an abangke chup kangpo, chardak kangpo dak lasi. Nang lang non momon, non ok dor de lang pu. Ok lo si 20 kg boiler pon. Anke lang-ok ta non 30 kg ba pon nang lang. Lamai rong. বেয়া কথা নকওঁ নহয়, একদম মোৰ বেলেগ মাথা ঘূৰাই, কি খাতৰা ভাইৰাছ জানে এইটো? পুৰণা কতো খাতৰা। Rong isi mate kedam de dor de aso alam lo. Lasi non ok nangpon nang lang non. Dak pasang ko cholo ko. Oh. Mo ko huda pen ching doi pute. Ilang mi internet de. Lang mi mo da ko no ike lo de. Wow, so beautiful. Nanti sekarang kan. Ambil lo. Yo guys atum, Longso Kangthu kele lo. Nelitum abangke non last lo kedun. Ngaseng non momon. Kele lo dia abangke non gate entry po pura ok an ketun. Koson ma. Langpong me kimung, koson idea ma. Nang lang non momo. Thekthe de na mo ke lang non de tiko. Nang lang non momo non kele lo dia abangke yo. Ko driver sahab ta. Kek tang lo. Oh, da Thong, suno ko nang poisa ulai nang ke. Kono ke jigi gari lo ke accident ibu. Sunday ke pini uni do pi ke. Sprite jong ma, Abong na la. Iksu salo alam abangke. Bang sonra salary kelong pule netum ke ekdom mane party kecho kali. Kalang ho. Kam klempo. Laso kam jongsi mane 30 days, 20 days longpo pute payment longpo mati di. Payment longpo te nelitum abangke party son jadu. Lasi imhang lang yo. Ik thutha lo mane Bihari japun e, Bongali japun e, son system ya. ए, उठा ले रे देवा, उठा ले रे बाबा। मुझे अमीर को नहीं रे। Lasi lahai abang kam keklem ke lake jakong dotik atum ke lake itum abang ke chesong bomi. Lasi klem klem bomi lapen hem along kosonsi rengdok rengni, hem along kosonsi mane happy ma hedi lason abang itum japon bomi pusi itum lapu Teron sangho pen ta itum chingvai pon bomlo. Lasi non abang ke family party pulo. Family pen itum jirpo bang phli pen mane family hem isi hem isi pon lapen non next time abang ke belek rong osomar ko-an ma osomar kebi kethe atum aphan ako kepachoboi aphansi ready lo. Mane kepajui aphansi ready lo. Bang ko-an bang? Bang ko-an mane bang pho. Bang pho di. 250 po. 250. 200 an chono. 250 ka ho. Ke to mo. Di so. Oh, ani so ke pakom chana pu. Yeah, boy. O saro. Oh, ade mai lang mesen no. April Fool ke non por ke papu pe bon rai papu ange. Papu ang ta. Papu ang. Oh, Siloni polon te. Kolo. Jo. Vang de, vangpo de, vangpo, vangpo, vangpo. Keron po dak ke. Ho phi ho. Jo, phi atum aphan lang sam keron damlo neli abang ke. Sorry. Cholo ma phi, Sprite, Sprite. Do lahai lo itum rong asa pusar. Asarpi atum hai dak si dolaplo jo, sarpi atum anta. Lasi non abang ke mane breakfast lo dap. Non mane pini lahai lang sam hai pajun non gorom ong pusi. Lahai pulo lapu ta to. Alangli Terang sangho ta han jitu niklok lo jo. Hak ok ahan. Mosla jok bomlo. Ekdom chepadu ikpik lo jo. Nalo. Ko lake ok kimung lo. Lake phak ok bhaji po. Chome pigi. Alangli Terang sangho ketun po chome ik senji. Chome pigi guys, chom lang bang ma chepaduk so bang iwang pa. Ekdom lo jinso chome melo jo. Chepaduk ke tau pai udah jo. Tong lang ni no phong jo. Phak kejok akam lo non jo. Phak jok pa de. Ok kejok lo non abang ke. Oh, ekta photo pilo. Oh. Non ejok si chome do. Angni mingni mi upo. Ekdom athu sai de jo ok ta. Chomepik, chomepik point ke. Adip ano, Adip. Adip abang kachon da, Harlin. Jo pu ke boiler phu abang na dolang. Ok dopik mini ke, ekdom lo. Avelo, chepaduk sop, chepaduk sop lo. Lake boiler ok ketun pi abang la jo. Nalo, lang o lake. Nangli si tun ma la? Neli lo, tun ke. Ta, ta. Lapu ke, komat lo ho, Rongpi sangho pu. Oh, lake o, lapu boiler tun bom lo. Non abang ke mane boiler ron choro ke menme abang ke, don atum. Mane la rong isi netum mane rong isi mane sarpi sarbura ma pachu ke la boiler ron choro. Lapu abang ke phak ok lo. Phak ok ta ke menpo. Lapu boiler ta ke menpo. Anke lapen tangdet te lang ok fry po, lapen det kecho-an avelo. Apor abang non. Apor non abang ke 3 o'clock lo jo. Alam abang ke todap meeting rong lo, meeting dokok amat. Amat diar chat lo, lasi non ke jo. An ngang cherong ong lo atum ta duk dopikpik lo. Aphi tame chohong chepaningding chet nangpo de. Kita kemen po pa de. Jo, ko-an avelo si, don atum mo kecho nang paklang pon thupo. Yo guys, tom non abangke kecholo, puthot kecho senlo, non chodet pun abangke, la angton paklang ponpo ko, lake hem ni lo yo. Jo, itum arong nepesar lo lata, lata ne pulo. Hala abangke neli pulo. Angton paklang ponpo nanglitum aphan. Jo, nelitum arong asor detlo, hala ne pulo. Jo, lahai kecho ahormu abang lo dei. Jo. Hala ta neli pulo, neli pai lo. Nephi atum an lo yo, nephi atum angse lo yo. Sop ta. Nyahai son nang arjulang dei. Mane nangning arong ma arong re? Nangning arong. Alam abangke hephi. Mane chodak ko phangali ajat phangali lo. Mane sarpi sarpi mane iphi atum mendam ke chorap longver avelo phi. Nang mane chetongver longlelo phi. Lasi nangtum aphan mane ne hanse ne han rilo longle detlo. Lasi mo arni kaprek tame ako chothu bom ma. Mane netum ta belek belek adim nangpon bompo alam abangke. Nang bor-i pon bompo dei. Lasi chomo vedet tame nangning oi pon reno phi. Mane ajaga paklang ponlo ajat lo pusi lapu-an melo dei. To, to. Cholo. Oh. To. Non abangke jui dorlo, netum abangke Siloni ta jui laplo. Angton pen hem family atum aphan ta padam laplo. Lasi non abangke netum pai ko damlepo. Netum abangke ke kangkang bo chinilo bo lasi. Oh my God! Netum ke dam dei yo, oh, enjoy le yo.